Wel, pnawn da pawb, a chroeso nôl i chi gyd i'r sesiwn ola o yma, yr modiwl e-hangu Gorwelion Cyfrinachau Curo, gyda ni'n e-sgol, a Ysgol Mathemateg Prifysgol Caerdydd. Huw Davies ydw i, dydy Siwan ddim ar gael heddiw, mae'n sâl drian, felly dwi'n gobeithio fyddai'n gallu cadw fyny cystal â Siwan Geraint, fydd rhaid ti take it easy on me, okay? Os dwi'n chydig bach yn ara efo rhai'r cwestiynau yma heddiw. Ond ie, dwi'n edrych ymlaen at weld beth sydd ar y gweill heddiw, ond cyn i ni neidio fewn i'r sesiwn, Geraint, just i atgoffa pawb os nad ydyn nhw wedi cael cyfle i wneud eto i ymuno gyda'r menti. Mae'r cyfarwyddiadau ar y sgrin i chi fanna rwan. Allwch chi unaf fynd i menti.com a defnyddio'r rhif 3819 3308 neu defnyddiwch y cod QR. Ac os ydych chi heb wneud eto a heb gael cyfle cyn i'r sgrin yma newid, peidiwch y poeni, bydd yna gyfle i wneud yn ystod y sesiwn. Mae'r rhif wastad ar dop y sgrin. Felly, Geraint, beth sydd ar y gweill heddiw, tybed? Prynawn da pawb. Felly, heddiw, ni'n mynd i edrych ar dau gêm neu problem gwahanol. Ni wedi bod yn edrych ar gemau trwy gydol y cyfres hon. A ni wedi bod yn meddwl am ffyrdd i defnyddio mathemateg i gallu datrys neu ffindo ffyrdd o ennill y gemau yma neu datrys y problemau yma. A ni wedi gweld bod mathemateg ddim jyst yn golygu adio tynnu llos i rhifau. Mae'n golygu meddwl yn rhesymegol, logical. Felly heddi, y gêm cyntaf ni'n mynd i siarad am yw y lotri. So fi'n siŵr bod pob un fan hyn wedi clywed am y lotri, falle chi ddim cweit yn gwybod sut mae'n gweithio, ond chi wedi clywed am y lotri, falle bod eich rhieni'n chwarae pob wythnos. A mae lotri yn gêm mae mathemategwyr yn hoffi astudio. Dyn ni ddim yn hoffi chwarae, a dangos chi pam, ni'n hoffi astudio y lotri. Felly, symud ymlaen. Felly, yn y lotri, sut mae'n gweithio? Mae pawb yn prynu tocyn, a ar y tocyn yna, i chi'n dewis 6 rhif. So 6 cyfanrif gwahanol rhwng 1 a 49. A bydd pawb yn cael tocyn ei hun, a bydd pawb yn cael 6 rhif gwahanol. Ac yna, ar y noson, ar nos Sadwrn, ar y teledu, bydd peiriant mawr yn dewis 6 rhif ar hap. Ac os yw'ch 6 rhif ar eich tocyn chi yn matcho'r 6 rhif mae'r peiriant wedi dewis ar hap, i chi'n ennill lot fawr o arian. Fe allwch chi ennill swm bach o arian trwy matcho dim ond 3 o'ch rhifau chi, gyda'r rhifau ar y peiriant, bach mwy am matcho 4, bach mwy am matcho 5, ond i chi'n cael y jackpot a matcho 6 rhif gwahanol. Felly, i dechrau off, ni'n mynd i dechrau chwarae'r lotri. Felly, yw pawb sy'n chwarae fan hyn yn gallu prynu tocyn, am ddim, dewis 6 rhif, cyfanrif gwahanol rhwng 1 a 49. Fe gallwch chi just rhoi ateb y cwestiwn, pa rhifau wnaethoch chi dewis, a pam wnaethoch chi dewis nhw. Pam ych chi'n meddwl bod y 6 rhif chi yn mynd i bod yn lwcus a matcho gyda 6 rhif y peiriant? Na fo te, o'n i roi chydig bach o amser i bawb mwyn gwneud hynny. A da ni yn dechrau cael atebion, ond cofiwch bod Geraint yn holi pam hefyd yndi. Mae yna 6 rhif sydd angen i chi ddewis, ond trwch roi chydig bach o resymeg ar gyfer eich dewis chi pam bod chi'n dewis yr atebion hynny. A dwi wedi rhoi'r un yma ar y sgrin, just dwi'n meddwl bod o'n eitha diddorol, Geraint. Allan o 1 i 49, mae'r person yma just wedi dewis 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ie, mae'n ateb dda, mae'n 6 cyfanrif gwahanol rhwng 1 a 49, da iawn. Ond pam wnaeth chi dewis na? Chi'n meddwl bod siawns dda o'r 6 rhif yma matcho gyda 6 rhif ar hap gan y peiriant? Be chi'n meddwl, Huw? Mae yna jans da bod nhw'n mynd i ymddangos cystal a unrhyw un arall swn i'n dychmygu, ond dwi erioed wedi gweld o'n digwydd, Geraint. Ie, ti'n iawn. Tybed am hyn te, mae yna rhywun arall wedi dewis 6 rhif chydig bach fwy ar hap swn i'n tybio, a di rhoi chydig bach o reswm oherwydd yna'r rhifau oedran a phefnblwydd ydyn. Falle
rhifau oedran y teulu neu rhywbeth fel ni, achos dwi'n siŵr na dyna oedd tacteg fy nhad i hefyd pan oedd o'n chwarae'r loteri. Be ti'n feddwl am hynna? Na, mae'r rhifau wedi gwasgaru allan yn neis. Felly, falle bod mwy o chance, falle, sy'n siŵr. Ond mae'n rhifau sy'n golygu rhywbeth i chi. Yw hwn yn mynd i newid y siawns o matcho gyda'r peiriant? Dwi'n bo. Mae'n anodd dweud ar hyn o bryd. Mae rhywun arall wedi dweud eto, achos rhifau lwcus. Be arall dedwn ni? Mae hwn yn un diddorol. Efo ydy bach o mathemateg tu ôl iddo fo Geraint. Be ti'n meddwl am yr un yma? 3, 23, 17, 13, 47. 5 prif ydy hynna, ond oherwydd mae'r rhifau prime numbers ydyn nhw. Rhifau cysefin, ynddo? Ie, na fo. Oce, diddorol. So, nais bod yna rheswm mathemategol, ond eto, meddwl am y gêm, yw rhifau cysefin yn mwy siawns o ymddangos na'r rhifau eraill? Sa'n siŵr. A dim ond 5 prif sydd fan hyn, felly chi methu ennill y jackpot y beth. Oce. Ie, felly lot o resymau, ond falle ddim resymau sydd yn mynd i helpu ni ennill, ie, Geraint? Ie. Ond mae'n neis clywed eich resymau chi. Resymau mae pawb arall yn dynyddio wrth dewis eu rhifau loteri, penblwyddi a rhifau lwcus ac yn y blaen. Oce, yw pawb wedi dewis eu 6 rhif. Ar y sleid nesaf, mae'n wedi 6 rhif mae'r peiriant wedi dewis, a faint o rhifau i chi wedi matcho. Os chi wedi matcho'r 6 rhif, chi wedi ennill y jackpot dychmygol yma. Os chi wedi ennill 5 rhif, chi wedi ennill bach o arian, 4 a 3 rhif, llai o arian, dim ond 2 neu 1 rhif, dim arian o gwbl, sori. So faint o chi sy'n meddwl chi wedi ennill fan'na? Dwi'n meddwl bys ni wedi gwneud, Geraint, ddim yn meddwl bod unrhyw un o'r hynna'n fy rhifau lwcus i, fel petai. Fysa ti wedi dewis unrhyw un o'r hynna? Sa'n siŵr. Fi'n hoff iawn o'r rhif 3, mae'r rhif 3 yn rhif neis, sa'n siŵr. Ie, magic number, ie? Ie. Oce. So, ni wedi gweld bod dewisau rhif, does dim rheswm am dewis rhifau. Mae rhai pobl yn dewis penblwyddi, rhai pobl wedi dewis rhifau cysefin, ond does dim rheswm dros dewis unrhyw un rhif yn mwy na'r rhifau arall, achos mae pob rhif yn gallu ymddangos ar hap. Mae'r un tebygolrwydd o pob rhif ymddangos. Felly, pwy bynnag nath dewis 1, 2, 3, 4, 5, 6, roeddech chi yr union mor tebygol o ennill a'r person nath dewis 3, 15, 23, 27 gan y blaen. Ond y tro yma, dim chi nath ennill. Fel arfer, pawb yn chwarae'r loteri unwaith yr wythnos. Chi'n dewis, chi'n talu am tocyn unwaith yr wythnos, chi'n dewis eich rhifau, mae'r rhifau yn dod allan o'r peiriant ar hap, chi'n check os chi wedi ennill na. Wedyn mae'n chi'n aros tan wythnos nesaf i chwarae eto. Mae'n edrych nawr ar beth yw'r tebygolrwydd o matcho cwpl o rhifau yma. Felly, beth yw'r tebygolrwydd o cael un rhif wedi matcho'n gywir? A bydd i dweud fan hyn, y tebygolrwydd yw 1 mewn 2. Gallwn ni wneud y mathemateg tu ôl i'r llys, ond y tebygolrwydd yw 1 mewn 2. A mae hwn yn golygu, ar gyfer taledd, bydd e'n cymryd ni pythefnos i ennill a cael un rhif yn gywir. Os ni'n chwarae'r gêm unwaith yr wythnos, bydd e'n cymryd ni pythefnos i matcho un rhif yn gywir ar gyfer taledd. Bydd e'n cymryd rhai pobl llain yna, a rhai pobl mwyn yna, ond ar gyfer taledd pythefnos. Be am cael 2 rhif yn gywir? Ti'n cael 2 rhif yn cywir, y tebygolrwydd nawr yw... Dwi wedi mynd o flaen y gad fan'na, falle Geraint. Fyswn ni wedi dyblio siwr o fod, a deud 1 mewn 4, ond mae'n debyg, mae 1 mewn 8 ydi o, ie? Felly pob 2 fis, gawch chi 2 rhif yn gywir, gosh. Ie, oedd dyblu yn guess dda, ond mae'n lot mwy anodd na just dyblu, achos naill ai 1 yn gywir, neu'r llall, a mae'n cael y 2 ar yr un pryd yn gywir. Felly, i cael 2 rhif yn cywir, 1 mewn 8 yw'r tebygolrwydd, ac os ni'n chwarae pob wythnos ar gyfer taledd, bydd ni'n cymryd ni 2 mis i matcho 2 rhif yn gywir.
Be am 3? Wel, mae 8 pedair gwaith yn fwy na 2, felly dwi jyst yn mynd i ddefnyddio'r un raddfa eto, a lliosi 8 efo 4, felly 8 lliosi 4. 32, rhywbeth fel ni. Rwy'n ni gweld yr ateb. Hyd yn oed yn anoddach na. 1 mewn 57. So, tebygolrwydd bach iawn o cael 3 rhif wedi matcho'n gywir, ac os ni'n chwarae unwaith yr wythnos, bydd hwn yn cymryd ni ar gyfartaledd 1 blwyddyn i matcho 3 rhif yn gywir. Falle chi ddim yn gweld patrwm. Mae'r patrwm yn anodd i gweld fan hyn, ond i chi nawr, i chi'n gallu meddwl, chi'n gallu amcamgyfryd faint o flynyddoedd bydd e'n cymryd i matcho 4, 5 neu 6 rhif yn gywir. Felly, os oedd o'n cymryd 57 wythnos i gael 3 rhif yn gywir, faint o wythnosau ydych chi'n mynd i gymryd i gael 4 rhif yn gywir, 5 rhif yn gywir a 6 rhif yn gywir. Felly, allwch chi ateb nhw gyd ar unwaith neu un ar y tro os liciwch chi. A gawn ni weld beth sydd yn dod i fewn te. Wyt ti wedi cael mwy na 3 rhif ar y loteri, Geraint? Dwi ddim yn chwarae'r loteri am y resymau dwi'n mynd i roi ar y foment. Call iawn. Ie. Mae'n anodd bod yn fathemategydd a chwarae'r loteri, mae'n siŵr. Ie. Mae'n gêm ddiddorol iawn i edrych ar, ond ddim i chwarae. Rhaid te. Yna un wedi dod fewn ar gyfer 6 rhif. Felly mae'r person yma'n dweud bod nhw'n meddwl fydd o'n cymryd 10 mlynedd i gael 6 rhif. Mae hwn yn diddorol iawn. Os chi'n meddwl, fi moyn analyso'r ateb yn hyn, achos mae'n guess really dda, 10 blwyddyn. Mae'n amser hir iawn. Os chi'n meddwl am eich rhieni, os maen nhw'n chwarae pob wythnos, pob 10 blwyddyn, mae disgwyl iddyn nhw ennill y jackpot. Yw'ch rhieni chi wedi ennill y jackpot? Dim rhi fi, na ddo, yn anffodus. Neu, dyswn ni'n licio meddwl fos nhw wedi deud wrthau, falle. Falle bod yr ateb yn rhy bach. Falle mae'n cymryd bach yn hirach na 10 blwyddyn i ennill y jackpot. Na fo, te. Be am ryn yma? Felly, 114 wythnos, 228 wythnos, 356 wythnos. Dwi'n gallu gweld beth sydd wedi digwydd fan hyn, achos 1 mewn 57 oedd o'r gyfer 3 rhif yn dde. Felly dwi'n cymryd bod y person yma wedi dyblu eto, a wedi bron iawn dyblu fan hyn, ond falle wedi teipio'r cannoedd anghywir wrth dyblu'r 200. Be ti'n meddwl am hynna, Geraint? Fi'n hoffi bod chi wedi gweld patrwm, a chi wedi trio gweld patrwm a dilyn patrwm. Ond oedd y patrwm hyn ddim yn bodoli yn y rhif eraill. Aethon ni'n mynd o pythefnos i 2 fis i 1 flwyddyn, ond ni ddim yn dyblu pob amser. Felly meddwl mathemategol yw gweld patrwm, so fi'n hoffi hwnna. Dyna oedd yn rhesymeg i ddechrau beth bynnag yn dde, ond na, gadewch i ni weld rhif 6 o'r atebion hyd yma. Mae'r person yma'n dweud, dwi'n meddwl wneith o gymryd 10 mlynedd i gael 6 rhif, felly eto'n meddwl bod o'n mynd i gymryd spel, falle. 10 blwyddyn yn amser hir iawn, ond dal yn doable. A beth sydd gen ni fan hyn? Na, da ni wedi cael yr un yna'n barod. Reit te, ac eto, chydig bach o ryw fath o batrwm falle'n fan hyn, 4 rhif, 3 blynedd, 5 rhif, 7 blynedd, 6 rhif, 50. Chi'n dechrau gweld y patrwm bod ni ddim yn just dyblu trwy'r amser nawr, ni'n dechrau mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Fi'n hoffi hwn. Gawn ni edrych ar yr atebion te. Beth yw'r tebygolrwydd go iawn? Felly, i matcho 4 yn gywir, y tebygolrwydd yw 1 mewn 1032, a bydd hwn yn cymryd i 20 blwyddyn, os ni'n chwarae'r loteri pob wythnos, just i matcho 4 rhif yn gywir. 20 blwyddyn. Be am i matcho 5 rhif? Waw. Y tebygolrwydd yw 1 mewn 55,491,
bydd nhw'n cymryd ni tua 1000 o flynyddoedd i matio 5 brif yn gywir os o'n ni ond yn chwarae unwaith yr wythnos. Ti'n nabod rhywun sydd wedi cyrraedd 1000 blwydd oed, Geraint? Cwp pobl sy'n edrych fel maen nhw wedi. A na. Okay. Ar un ola, waw, oce. So os chi moyn y jackpot a matio 6 rhif yn gywir, y tebygolrwydd yw 1 mewn 13,983,816. Bydd yn cymryd ni tua ar gyfer taledd 250,000 o flynyddoedd. So, amser maith. Ie, wir. Be di yna? 250,000 o flynyddoedd? 250,000 o flynyddoedd. A dyma rheswm hyw, sa'n prynu tocyn lottery. Call iawn. Falle bydd rai fi stopio hefyd te, mae'n ymddangos. Be sy'n digwydd fan hyn te? Fyna stori fan hyn, swn i'n tybio. Ie. Bod fi wedi dweud na, mae pobl yn ennill y lottery trwy'r amser. Pam? Achos mae gymaint o pobl yn chwarae'r lottery. Mae rhyw siawns o rhywun ennill y lottery. Ac actually, pam nath y lottery dechrau yn 1995, wel, 1994, ar y 9fed lottery erioed, nath 133 o pobl ennill y jackpot. Okay, so, ac yn y lottery hwn oedd 7 rhif, dim 6, 7 rhif oedd. 6 rhif a phwy pale bonus. A naeth 133 o pobl matio pob un o'r rhif yma yn gywir. Pam i chi'n meddwl? Pam nath pawb dewis y rhifau yma? Beth oedd yn digwydd gyda'r rhifau yma? Pa priodweddau sydd â nhw sy'n neud i ni meddwl bod hwn yn debygol o digwydd? Dwi'n yn gallu gweld unrhyw fath o batrwm i ddweud y gwir. Mae yna 10 rhwng y 7 a'r 17. Ie. Mae 23 a 32, maen nhw fel sy'n nhw wedi just flipio'r degau a'r unedau falle. Ie. Di rhywbeth fel na, dwi'n yn siŵr. Chi'n mynd i'r sleid nesaf, a dangos chi y rhifau yma ar docyn lottery. Mae'r rhifau yma wedi gwasgaru lot. Does dim o'r rhifau yma wedi buncho lan gyda'i gilydd, dyn nhw ddim yn agos i'w gilydd, maen nhw wedi cael eu gwasgaru lot. A mae lot o pobl yn meddwl bod rhifau sydd wedi cael eu dewis ar hap, rhifau random, wedi cael eu gwasgaru lot. Felly, lot o pobl wedi dewis rhifau oedd wedi cael eu gwasgaru lot. Mae 10 rhwng 1 ac 17, mae 7 rhwng 7 a 23, mae 9 rhwng 23 a 32 ac yn y blaen. Maen nhw wedi gwasgaru lot. Ond rhifau ar hap, does dim rheswm bod rhaid nhw wedi cael eu gwasgaru. Fel wnaethon ni dweud, mae 1, 2, 3, 4, 5, 6, yr un mor debygol ac ymddangos, a yw 7, 17, 23, 32, 38, 42, 43. Felly, y cwestiwn sydd â fi i chi te, ar y sleid nesaf, i chi meddwl bod hwnnw'n wir neu anwir? Mae tua hanner o'r holl gyfuniadau rhifau lottery yn cynnwys 2 rhif sydd reit yn aml ei gilydd. Y rhif 5 a wedyn y rhif 6, neu y rhif 20 a wedyn y rhif 21. Felly, allan o pob ffordd bosib o greu 6 rhif yn y loteri, mae hanner y posibiliadau yna yn gorfod cynnwys 2 rhif sy'n stuck at ei gilydd, ie? Ie. Yw hwnnw'n wir? Felly, hanner yr amser gei 17 ac 18 wrth ymwneud gilydd, neu 31 a 32. Ie. A rhywbeth wnaethon ni ddim gweld yn y tocyn lottery blaenorol, na? Oedd popeth wedi gwasgaru. So ni'n meddwl bod yna lot o le mwyn cael nhw ar wahân, ond byddai'n ni weld fan, mae yna 64 wedi ateb y cwestiwn allan o 77, lle na i just rhoi cyfle i bawb i feddwl, achos mae rhai yn ystyried yn o arw dwi'n am. Okay. Unwaith gyreiddwn ni 70, na i glicio'r i weld yr ymatebion falle. Ydyn ni'n mynd i gyrraedd 70, falle bo 8 wedi diflannu. Nown ni weld, ia.
70, reit, gadewch chi ni weld. Okay. Dyna nhw. O'n i'n deud yn dod bod Siwan yn gyflymach am wneud hyn na fi. 31 yn meddwl bod hyn yn gywir, a 39 yn meddwl bod o'n anghywir. Felly ddim yn bell, o tua hanner. Hanner, ie. Chi ddim yn siŵr, falle. Wel, actually, yr ateb yw gywir. Mae tua hanner o'r holl gyfuniadau o'r 6 rhif yma yn mynd i cynnwys 2 rhif sy'n sownd at ei gilydd. A mae lot o pobl ddim yn meddwl bod hwn yn wir, ond mae lot o pobl ddim yn gallu credu hynna, felly maen nhw'n dewis tocynnau lotri sydd wedi cael eu gwasgaru allan lot. Felly, di o ddim yn dacteg gwell i drio osgoi rhifau sydd wrth ymyl i gilydd yn amlwg eraint? Yr unig tacteg sydd yw dewiswch ar hap. Na fo te. A gobeithio bod chi'n lwcus, ie. Ond dyna ni te, nhw'n ni symud ymlaen i'r sleid nesaf. So dyna'r ateb, tua hanner o'n nhw yn cynnwys rhifau sydd yn sownd at ei gilydd fel hyn. Dyna ni. A dwi'n meddwl falle bod ti wedi rhoi syniad i bawb ar sut ti ail ateb y cwestiwn yma rwan, Geraint. Ydw, sori. Os oedden nhw gwrando, ne. Felly, beth yw'r ffordd orau o wneud yn siŵr eich bod chi'n ennill y loteri? Dwi'n yn siŵr os wneud yn siŵr ydy'r ffordd orau o ofyn y cwestiwn, ond ydy y wybodaeth mae Geraint wedi cyflwyno i chi, ydy hynna wedi newid eich meddwl chi fathau ynglyn â sut i chwarae'r loteri pe bai chi'n gwneud hynny? Gadewch chi ni weld te. Ie, mae hynna'n eitha clir fanna, ar hap a lot o ebychnodau. Rwy'n arall wedi dweud hyn, wan te, prynwch pob un. Dwi'n yn siŵr faint o gyfuniadau o rifau loteri sydd yna, Geraint, ond dwi'n dychmygu fysa hynny'n job eitha drud, falle, ynddi? Ie, bydd hwnna'n anodd iawn wneud pob wythnos. Ie, costio mwy na fysa rhywun yn ennill fysa ni'n dychmygu, ie. Ond dyna ni te, ie, ar hap, dwi'n meddwl ydy'r ateb cywir, a hyd yn oed wedyn, dwi'n siŵr os oes yna ateb cywir. Ond dyna ni, Geraint, be sy'n mynd mlaen fan hyn te? Wel, ni wedi cyfro hwn yn barod, ond ni'n gwybod bod pam ni'n chwarae lot i pob wythnos, mae yna dros 10,000 o pobl pob wythnos yn dewis eu rhifau 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wel, y cwestiwn oedd, pa mor glyfar yw'r pobl yma? Wel, maen nhw'n glyfar iawn. Mae hwn yn mynd i digwydd yn union mor aml a unrhyw cyfuniad rhif arall ar y lotri. Na fo, bydd sy'n gen nhw stori ddeud hefyd pe bai nhw'n ennill y loteri fel ni'n bydde. Reit te, da ni'n symud ymlaen at y gêm nesaf rwan, sef y darten. Mae hynny'n swnio'n gret ar ôl cinio pwdin, ie, Geraint? Ie. So dyma'r gêm olaf ni ar y cyfres yma. So mynd i rhoi rheolau gêm yma, a falle bydd fi a Hyw mynd i chwarae'r gêm yna bod ein gilydd, a wedyn gweld os ni'n gallu dadansoddi sydd i ennill y gêm pob tro. Iawn te, beth sy'n gen ni fan hyn? So mae gen i rhyw darten sydd wedi cael ei holli mewn i 15 darn gwahanol. A mae da fi lot o slices o darten gwahanol. So mae da fi un slice sydd â maint 1, mae da fi un slice sydd â maint 2 slice, mae da fi slice arall sydd â maint 3 slice ac yn y blaen, reit lan i 9 slice. A'r gêm yw bod fi a Hyw yn mynd i dewis un o'r slices yma i llenwi ein 15 darn ar ein darten ni. Unwaith bod fi wedi dewis rhif, dwi ddim ar gael i Hyw dewis rhagor. Unwaith mae Hyw wedi dewis rhif, dwi ddim ar gael i fi dewis rhagor. Be ni eisiau wneud yw llenwi ein tarten ni, ein 15 darn, mewn gyda 3 slice yn unig, a'r un cyntaf i llenwi'r darten sy'n ennill. Felly, os ni'n mynd i'r sleid nesaf, ni weld enghraifft os wedi chwarae'r gêm yma. So, os yw'r tarten fi ar y foment yn edrych fel hyn, gyda un slice o 6,
pa 2 sleis arall sydd angen arna i llenwi lan yr 15 sleis ar ôl. Ie, a pidwch â brysio, cymrwch eich amser i wneud y sums fel petai. Felly allan o'r 15 darn, mae 6 wedi llenwi'n barod, ie? Ie. A fo, iawn te. Felly da ni eisiau cwblhau y 15 fel petai. Cwblhau gyda 3 darn yn unig. 6 a pa 2 darn arall. Mae'r atebion yn dod, falle nhw'n ni jyst rhoi hanner munud bach arall i bawb i gael ystyried yr ateb cywir. 60 o ymatebion allan o 77 hyd yn hyn. A dyma ddech chi'n gwneud bob dydd drwy'r dydd yn Brifysgol Caerdydd yn yr adran mathemateg ydi chwarae gemau, ie, Geraint? Dyma swydd fi, ie. Mae'n lyflu. Na fo, apelio i'r gynulleidfa, dwi'n siŵr, i feddwl mynd i astudio mathemateg yn Brifysgol Caerdydd, falle. Gadewch i ni weld fan. Reit, da ni wedi cael 63 o ymatebion. Na i adlydd o fy gyrraedd 65, falle, jyst mwyn datgelu'r ateb. Dau mae ateb yn dod, na ni. Dyna ni, reit te. Oce, da iawn pawb na dweud 1 ac 8. A 6 adra 1 adra 8 yn rhoi 15 i ni. A dyna be o'n i eisiau. Ie, da iawn. Felly mae hynny'n 1 ac 8 yn 9, a 9 a 6 yn 15, felly maen nhw wedi cwblhau y darten fel petai, ie? Geraint, dwi wedi deall chi? Ie, da iawn. So, nod y gêm yma yw dewis 3 rhif sy'n mynd i creu 15. Reit o, deall. Ni'n mynd i chwarae yn erbyn ein gilydd nawr, so bydd angen fi troi'r camera i ar y foment, lle wneud hynny. I chi'n gallu gweld fy desg. Bendant, da ni'n gweld y ddesg, a mae yna lot o ddarnau oren a cwpl o siapiau i'w llenwi, Geraint. Ie, so mae da fi pob darn fan hyn, 1, 2, 3, 4 ac yn y blaen. Mae da fi 2 tarten i llenwi. Oce. Ni'n mynd i chwarae yn erbyn Hyw. Bydd Hyw yn cael y tarten oren, a na i cael y tarten porffor. Oce. Pwy sy'n eisiau mynd yn gyntaf? Fi neu ti, Hyw? Gei di fynd gyntaf, fel bod dwi'n teimlo byddai'n deall y gêm o well os a'n ail. Oce. So na i fynd yn gyntaf. Dwi'n mynd i dewis y rhif 5 a rhoi ar y tarten i. Oce. So dwi ti methu dewis 5 nawr, achos fi sydd ar rhif 5. Deall, iawn. Na i fynd am rhif 6, please. 6, dyna ti. So nawr be dwi'n mynd i dewis? Dwi'n mynd i dewis y rhif 1. 1, right, oce. Be wyt ti angen te fanna? Mae gen ti 5 ac 1 yn ei 6. Felly ti angen 9 ar gyfer y 15. Ond os na i gymryd y 9, dim ond 2 ddarn fyddai wedi dewis. Felly dwi'n methu cymryd y 9, nad o fydd rai fi gymryd 7. Ond dwi'n am efo dwi'n mewn trwbl wedyn yn dod o. Ie, mae Hyw wedi gweld y gêm. Mae angen 3 darn ar Hyw, a mae angen 3 darn ar i, a dwi nawr gallu dewis 9 allan i'r tartan. Nes i gamgymeriad yn mynd yn ail fan do, Geraint? Efalle. Tro ma, wyt ti moyn mynd yn gyntaf? Ie, nhw'n ni drio fo. Oce, mae'n dechrau to. Na i gymryd 6 eto te. 6. Felly na i cymryd 4. Na i gymryd 2. Oce, a na i gymryd 3. Dwi'n meddwl bod ti wedi bod yn garedig fan o falle. Na i gymryd 7, felly. 7. Meddwl, ie, Hyw, da iawn y ti wedi llenwi'r darten. Oce. Unwaith yn rhagor, cyn ni dechrau meddwl am sydd ni'n mynd i pa strategaeth sydd da ni i ennill y gêm yma. Ti'n mynd yn gyntaf neu'n ail? Gei di fynd yn gyntaf tro yma.
Okay, so na i gymryd... na i gymryd 7. Na i gymryd 5 te. Wedyn na i cymryd 6. Oes na unrhyw ddibyn i fi gymryd 3? Na, goes, does na ddim. Fydd rhaid fi gymryd 2. 2, okay. Fe allai cymryd nawr? Wel, dim ond 2 sleis sydd fi ar ôl. Bydd angen fi cymryd 1, a dwi heb wedi sefyll tartan. Wyt ti'n gallu ennill wan te, Geraint? Ddim yn edrych fel y gallai ennill, ond wyt ti'n gallu ennill? 5 a 2 yn 7. Ac 8, hold on, beth sydd wedi gwybod hyn, dwi wedi gallu ennill. Ie, mae Hugh wedi ennill eto, da iawn, Hugh. Okay, nawr yn bod ni gyd yn deall y gêm, mae'n dechrau meddwl, a oes na rhyw fath o strategaeth gallwn ni defnyddio ar gyfer y gêm hon. Okay, so ni'n mynd i meddwl na i symud nôl i'r slides. Reit o, dyma ni yn dod. A ni'n moyn meddwl am rhyw fath o strategaeth gallwn ni defnyddio. Be ni wedi bod yn edrych ar yn y gemau blaenorol, yn y gemau yn yr wythnosau blaenorol, ni trwy'r amser wedi bod yn meddwl i ni'n gallu simuleiddio gêm, neu i ni'n gallu troi gêm mewn i problem arall i ni barod yn gwybod sydd i datrys. Felly, fan hyn ni'n mynd i troi'r gêm yma mewn i problem ni barod yn gwybod sydd i datrys. Dyma y gêm nath ni chwarae. Fan hyn, mae da ni rhywbeth ni'n galw'n sgwâr hyd. Mae sgwâr hyd yn rhywbeth bod dewinod, wizards, a pobl fel yna wedi bod yn edrych ar am cannoedd o flynyddoedd. Maen nhw'n meddwl bod rhywbeth hudol yn mynd mlaen fan hyn. Ond na gyd sy'n mynd ymlaen fan hyn yw bod na grid o rhifau dyn ni. Mae pob rhif o 1 i 9 yn y grid yma. A mae pob colofn, pob rhes a pob croeslin diagonal yn symio 15. Ni'n gallu gwneud na, mae hwn yn rhywbeth. Mae'n hudol, mae'n neis. Okay. Mae pob rhes, 2, 7 a 6 yn gwneud 15, 9 a 5 a 1 yn gwneud 15, 4 a 3 a 8 yn gwneud 15, mae pob colofn a pob croeslin i gyd yn gwneud 15. Ga i checio hyn, dwi'n yn siŵr os dwi'n coelio ti Geraint. Gen i weld, oce, 2 a 9, 11 a 4, 15, oce. 6 ac 1, 7, 7 ac 8, 15, oce. 2 a 5, 7, 7 ac 8, oce, mae'r groeslin yna. A hwn, 6 a 5, 11 a 4. O, oce, iawn, dwi'n coelio ti te, maen nhw i gyd yn 15. Gret, ie. So chi'n gallu gweld pam bod pobl yn meddwl taw rhywbeth hudol yw hyn. Mae'n really cool. Ond, dyma yw y gêm y tartan. Be ni eisiau yw dewis ei rhifau sy'n naill yn creu colofn, rhes neu groeslin. I ni wedi gweld gêm fel hyn o'r blaen. Dyma tic-tac-toe. Neu noughts a crosses, be bynnag chi moyn ei galw. Noughts and crosses os o'n i'n defnyddio, ie. Noughts a crosses, gred. Felly, mae fi a Hugh wedi bod yn chwarae noughts a crosses ar y sgwâr hyd hyn, a ni'n gwybod sydd i chwarae noughts a crosses, ni moyn bloc o pobl rhag cael rhes, colofn neu croeslin, a ni'n gwybod taw'r symudiad gorau yw i dewis 5 ar y dechrau, achos mae gymaint o opsiynau dyn ni o le i fynd. Ie, felly mae defnyddio 5 fel blocio'r canol yn noughts and crosses Geraint. Diddorol, ie, hwnna chi gêm falle i bawb sy'n gwylio i fynd i greu ar ôl y sesiwn heddiw, a gan bod chi'n gwybod y dacteg er mwyn ennill, fydd gennych chi fantes mawr os fyddwch chi'n trio chwarae gyda'ch ffrindiau amser chwarae falle. Ond mae gennym ni gwestiwn wan te am y sgwâr hyd. Ydych chi'n gweld y sgwâr hyd fa yma yn fach iawn, 2, 7, 6 ar y brig, 9, ond mae'r rhif canol ar goll, 1 wedyn, a mae'na rhif ar goll yn fan hyn hefyd. Fedrwch chi gofio be di'r rhifau sydd ar goll, ac os ydych chi ddim yn medru cofio, falle fedrwch chi ddefnyddio'r ffaith bod pob colofn, rhes a croeslin fod i greu 15. Dyle bod pob un yn creu cyfanswm o 15 yn dyle.
47 o ymatebion hyd yn hyn. A wnawn ni just rhoi chydig bach o amser i bawb ystyried. £55, falle nhw'n ni just adlydd fo gyrraedd 60 o ymatebion mwyn i bawb cael chydig bach o amser i feddwl. Iawn te, 60 o atebion wedi'n cyrraedd ni. Gadewch i ni weld os di'r rhan fwyaf yn gwybod beth yw'r ateb. Un o'n ni synwyr, Geraint? Dwi'n meddwl, ni'n gwybod bod 5 yn y canol, ac yn y coronel, 4 sydd angen ni, 2, adja 9, adja 4, 15. 3, adja 8, adja 4, 15. Felly da iawn i pawb sydd wedi dweud 4 a 5. A iawn, arbennig. A a dyna ni wedyn, dwi'n meddwl bod ni wedi cyrraedd y sleid ola. Diolch yn fawr iawn i bawb am ymuno heddiw ac ar draws y 4 wythnos, ac diolch arbennig i Adran Mathemateg Prifysgol Caerdydd a Geraint yn enwedig am un tywys ni drwy'r gemau yma. Gobeithio gawn ni wneud hyn eto, Geraint, falle efo gemau ffres. Dwi'n gwybod, wyt ti'n fan mawr, falle, wyt o Pokemon, ydw i'n iawn i ddeud hynny? Ydw, a mae lot o mathemateg yn y gêm Pokemon. Falle, wel, dwi'n gobeithio gawn ni ail ymgynnull rhyw ddynod i drafod y sgil tu ôl hynny te, ond mae Geraint, dwi'n meddwl bod ti wedi ennill gwobr yn y Steddfod do am weld y fathemateg yn y gêm Pokemon, do, Geraint? Oedd hynny'n darn o ymchwil hwyl iawn. Nhw'n talu fi chwarae Pokemon fan hyn. Mae hynna'n swnio'n ddelfrydol. Ond dyna ni, falle gawn ni drafod Pokemon yn ystod y modiwl nesaf. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn i bawb am ymuno gyda'r modiwl Cyfrinachau Curo. A gobeithio gawn ni weld chi eto am rei blwyddyn nesaf hefyd. Hwyl am y tro. Diolch yn fawr.